jerarca. Me temo que estás en grave peligro. Detecto energía psiónica acumulándose en la caverna detrás de ti. Si te alcanza... No temas, Carax. La tormenta de energía no nos alcanzará. Nada impedirá nuestra victoria. Artanis, mis templarios oscuros despejarán el camino. Te ayudarán a avanzar. Y también los purificadores, desplegando prismas de transposición. Los Taldarin ganarán esta batalla por ustedes. Mis guerreros se unirán a sus fuerzas de inmediato. Rápido, mis hermanos. La energía psiónica ya ha llegado a la entrada de la caverna. Se aproxima. Sigan luchando, guerreros. Canalizaré los vientos astrales para curar sus heridas. Los purificadores luchan cerca de tu posición, Artanis. Ya casi hemos destruido un colmenar principal. Seguiremos tus órdenes, jerarca. ¡Avancen! Las energías se acercan. Mis templarios oscuros están justo delante de ti, jerarca. Casi han acabado con el último colmenar. ¡Ven así! ¡A mí! Hay varios gusanos Nainus defendiendo la última estructura de energía. Mis templarios oscuros te ayudarán a destruirlos. ¡Maten a los Zerg! ¡Estamos muy cerca! La estructura de energía final. Cuando caiga, la matriz psiónica dejará de existir. Lo lograste, Artanis. Hemos detenido el avance de la Armada Dorada. Por ahora. Iniciando repliegue dimensional. No puedo imaginar siquiera la profundidad de tu pena, Artanis. Un templario tan noble, convertido en una monstruosidad. Pienso en los que quedaron abandonados, atrapados en un cuerpo controlado por Amon. Es el destino más horrendo, pero lo que más me duele es la incertidumbre de tener que enfrentarlos. Son mis hermanos, mis hermanas. Cuando golpeemos a estas abominaciones, ¿nuestros hermanos nos contemplarán desde el interior? ¿Serán acaso observadores silenciosos? ¿O ya se habrán perdido en el olvido? Puedo ofrecerte poco consuelo y certezas, amigo mío, pero tienes que saber que es tu única opción. Ahora que la matriz psiónica está destruida, Amon no puede transposicionar la Armada Dorada de regreso a Ayur para defenderse. Tenemos que destruir su cuerpo antes de que despierte por completo. Por el bien de nuestro pueblo, no podemos fallar. Tus acciones no escapan a mi vista, Artanis. No puedes ocultar tus planes y llegas demasiado. Contempla la forma de tu Dios, la culminación de un ciclo que se inició con el nacimiento de las estrellas. Yo fui el origen de tu pueblo y también seré su final. Debes saber la verdad, Artanis. Tu pueblo, sus creencias, su cara, es todo una mentira. Ya no queda nada. Te equivocas. Al fin somos libres de cambiar, de ser otros, y tú no nos detendrás. La furia de los primogénitos no perdona. Así que este es el cuerpo de Amon. Una abominación creada con la carne de nuestros hermanos y los restos de la mente suprema. Sí, jerarca. Mis sensores indican que está consumiendo energías del vacío a una velocidad alarmante.
En este estado, ni nuestras mejores armas pueden tener efecto sobre Amon. Estas esquirlas generan energías del vacío. Drenan la vida que hay a su alrededor para nutrir al cuerpo huésped. Debemos destruirlas. El área que los rodea está inestable. Es casi como si la estuviera alterando, convirtiéndola en vacío. Un momento. Las esquirlas están abriendo fisuras. Están invocando entidades para defenderlas. Entonces nos queda poco tiempo. Guerreros, preparen sus cuchillas. Pelearemos por el futuro de Ayur. Debemos destruir las esquirlas del vacío para poder atacar a la forma huésped de Amon. Luchen con fuerza, templarios. El vacío es un reflejo de mi voluntad. Y mi voluntad es destruirlos. Amon sigue abriendo fisuras para proteger las esquirlas. Tenemos que atacar antes de que sus defensas nos superen. Destruiré el ciclo de los Xel'Naga. Artanis, detectó una gran cantidad de entidades del vacío cerca de nuestro nexo. Prepárense para defender. Artanis, hay varias ubicaciones cercanas al cuerpo de Amon que podríamos aprovechar como puestos de avanzada. Expulsen al enemigo y nuestras fuerzas podrán suministrar más apoyo. ¡Lo logramos! ¡Guerreros, avancen! Todos me servirán. Soy Heraldo del Orden. Jerarca, se acercan múltiples entidades voladoras a nuestro nexo. Los liberaré de su sufrimiento. Fisura detectada. Estén preparados para otro embate de entidades del vacío pronto. Bien hecho, Jerarca. Mis Nerasim están asegurando la posición. Por corazón. Julio. Nerma. Muévete con cuidado, Jerarca. La destrucción de una esquirla del vacío ha vuelto más poderosas a las otras 4. Hemos destruido una segunda esquirla. Ya puedo sentir cómo la protección de Amon se debilita. Estas esquirlas del vacío son cada vez más inestables. Debes enfrentarlas con cautela. Su poder excede nuestro entendimiento. La caída de Amon está a nuestro alcance. Taldarin, su señor supremo, exige la sangre del dios oscuro. ¡No me decepcionen! Los Nerasim nos unimos a la pelea. Caos total. Este universo será redimido. Entidades del vacío detectadas. Triangulando ubicación. Se dirigen a nuestro nexo. Buen trabajo, templarios. La tercera esquirla ha caído ante nosotros. Jerarca, las esquirlas que quedan están sangrando energías del vacío. Es muy peligroso acercarnos. Jerarca, mis templarios oscuros se dirigen a atacar a Amon. La victoria está cerca, hermanos. ¡Luchen con todas sus fuerzas! Guerreros, masacren a todos los que se opongan a mi voluntad. Estableciendo fortificaciones de los purificadores. Te seguiremos a la guerra, Jerarca. Las 3 posiciones de avanzada están aseguradas, Artanis. Es hora de que Amon conozca su fin. Tu purificación está cerca. Es el momento, hermanos. Todas nuestras esperanzas dependen de este instante. Templarios oscuros, desaten su ira. Que el traidor conozca mi ira. Enfrentamos al enemigo en la batalla. Abandonen su miedo.
detectado. ¡Todas las naves! ¡Preparen sus armas! ¡Ahora! ¡Templarios! ¡Desaten su furia! Los niveles de energía del vacío están cayendo. El huésped de Amon ha sido destruido. Prepara la piedra, Carax. Se acerca la etapa final. Ha sorprendido a mi gente, jerarca. Sabían muy poco sobre la valentía de los templarios. Hay quienes incluso están impresionados. Han luchado con dignidad, Alarak. Es un honor tenerlos a mi lado. Admiran tu convicción y tu brutalidad. ¿Y si hoy nos alzamos victoriosos, seguirán siendo mis aliados? Si yo se los ordeno. Pero no es momento de meditar sobre el futuro. No cuando mi venganza está tan cerca. ¿Sientes la esperanza, matriarca? La siento. Si triunfamos, tendremos una nueva oportunidad de forjar la sociedad unida que anhelamos en Shakuras. Conservaremos las tradiciones de los Nerasim. Créeme que no se perderán. Con el tiempo, quizás sí. Temí que nuestras costumbres se perdieran, Artanis. Pero ahora que hemos trabajado con los Taldarim y los Purificadores, comprendo que es inevitable. Las tradiciones deben cambiar, como nosotros. Quizá llegue el día en que abandonemos el camino de las sombras, así como ustedes han abandonado el Kala y el sistema de castas. Ese es el precio que debemos pagar para convertirnos en un pueblo verdaderamente unido. Eso mismo pienso yo. Pareces abatido con tanta pérdida, jerarca. Es inevitable, pero lo que percibes ahora es preocupación por la tarea que nos espera. Convencer a nuestra gente de que deben desprenderse de aquello que consideran más sagrado. Me has convencido a mí, para quien el Kala lo es todo. Tú conocías el riesgo de esa conexión. En efecto, aunque pocas veces me percaté de su posesión, la sensación siempre fue horrible. Fui testigo silenciosa de la farsa en la que me convirtió. No puedo imaginar el sufrimiento que habrán tenido que soportar allí abajo. Lo mucho que deben anhelar la liberación. Jerarca, está hecho. ¿Ya podemos desplegar la piedra Selnaga? Sí. Sin embargo, la duración del efecto es algo que todavía me preocupa. Es la única opción que tenemos. Debemos creer que habrá tiempo suficiente para razonar. No importa lo que suceda. Si morimos, moriremos como templarios. Y te agradezco por eso, por la fe que has depositado en mí. Ha sido un honor eterno servirte, jerarca. Haberte conocido es una bendición, Artanis. Es un orgullo poder llamarte amigo, y no solo por los recuerdos, también por experiencia. Nuestra aventura todavía no termina, amigo Fénix. Si salimos victoriosos, nos espera la gloria de dar vida a una nueva civilización. Y necesitaré tu ayuda cuando llegue el momento. Espero con ansias la llegada de ese día. Pero ya no quiero que me llamen Fénix. ¿Cómo? Tengo la dicha de poder elegir mi propio nombre. Quiero llamarme Talandar. Talandar. El que porta un corazón valiente. Muy apropiado. Que así sea. La piedra está lista, jerarca. Esperamos tus órdenes. Carax, abre un canal a toda nuestra flota. Necesito hablar con los templarios. Hermanos, escúchenme. Tenemos poco tiempo. Todo lo que queda de nuestra raza
de nuestra civilización son los que ahora están a su lado y los corrompidos que yacen en esa superficie. Nuestra raza supo ser guardiana de una galaxia llena de promesas. Nuestra arrogancia y divisiones nos llevaron al fracaso de nuestro deber sagrado y caímos en la desgracia. El Kana, diseñado para traer la unidad, no hizo más que profundizar esas divisiones. Su esperanza era una mentira. Hoy, esa mentira debe llegar a su fin. Y con ella, nuestro prejuicio y nuestra arrogancia. Porque ahora peleamos con la convicción de que nuestro pueblo sobrevivirá. Que a los protos nos hermana nuestra fe en la unidad y que forjaremos una civilización nueva, grande y poderosa. Confíen entre ustedes para la batalla que se avecina. Unan sus fuerzas. Que nuestra última resistencia deje un recuerdo tan brillante que nos reconozcan por toda la eternidad. La piedra está lista, jerarca. Hará falta algo de tiempo para que alcance su máximo potencial. Los Nerasim están listos, Artanis. Defenderemos la entrada norte del templo. Los purificadores y yo protegeremos la zona sur. Y yo exijo luchar al frente de la batalla. Amon conocerá mi ira en carne propia. Mis fuerzas protegerán la piedra y nos ayudarán a defendernos. Reforzaremos a sus guerreros en cuanto podamos. Jerarca, nos rodean los Zerg. ¿Y qué ocurre con la Armada Dorada? Con la matriz iónica deshabilitada, su regreso se demoró, pero... Amon usará toda la fuerza de la gran flota contra nosotros. De eso no cabe duda. Pero no nos quebraremos. Somos los Dailan y estamos más unidos que nunca. Entaro Adun, Entaro Tazadan, Entaro Seratul. Artanis, tus ejecutores no podrán defender las entradas de los templos por siempre. Prepárate para ayudarlos. El enemigo se aproxima. Nerasim, preparen sus cuchillas de transposición. Tenemos que defender este lugar. Así que Amon intenta asediarnos desde todos los ángulos. Muéstrate, Señor Oscuro, y enfréntate a Alarak, Señor Supremo de los Taldarim. Detecto un contingente Zerg aproximándose por el sur. Amon está probando nuestras defensas en busca de un punto débil. No dejen que lo encuentre. Amon está usando los navíos más poderosos de la Armada contra la piedra. Es muy doloroso, pero no nos queda otra opción que destruirlos. Aseguras que eres el salvador de tu pueblo, pero no eres más que un carnicero. La desolación te espera. Artanis, la Armada Dorada ha comenzado a atacar la lanza de Adun. Intentaré apoyar a tus fuerzas, pero estamos recibiendo mucho daño. Este navío sirve como faro para su esperanza. Han depositado su fe en el lugar equivocado. El enemigo está enviando un torrente de fuerzas por el camino central. Los Taldarim van a necesitar refuerzos. Otra flota de naves se dirige a la piedra. Debemos expulsarlos. He regresado. Débiles, ineptos, entréguense. La lanza de Adun ha recibido un impacto directo. La matriz de fabricación no responde. No podemos transposicionar más pilones. Guerreros,
Una oleada de enemigos llegará pronto. Manténganse firmes y resistan. El grupo de asalto está fallando. La heliolanza se ha desactivado. La matriz de energía de la piedra ha alcanzado la mitad de su poder. Debemos resistir. Detectamos muchos enemigos en la cercanía. Atacarán 2 entradas al mismo tiempo. Jerarca, detecto fuerzas mucho más grandes de la Armada Dorada cerca de la piedra. Prepárate. Volveré a forjar el universo como debería haber sido. Perfecto. Allí donde una vez hubo salvación, hoy las llamas puras lo consumirán todo. Ruptura de casco detectada. Entramado defensivo desactivado. Error en el sistema de escudo. Los enemigos están asolando las 3 entradas. ¡Resistan, hermanos! La Armada Dorada. Brillante símbolo de la arrogancia. Que su orgullo sea su perdición. Por todos los dioses, sus naves se están suicidando contra la lanza de Adún. El núcleo está en estado crítico. Jerarca, ya no podemos ayudarte más. Ya me has ayudado suficiente, Roana. La piedra está cerca de su punto máximo de energía. Evítalos todo el tiempo que puedas. Lleve su sangre en las manos, Artanis, falso salvador. Tu resistencia es su muerte. Jerarca, veo una oleada infinita de señales protos. Amon está enviando hasta el último templario poseído hacia la piedra. Resistiremos, Carax. Tenemos que resistir. La piedra está a punto de alcanzar el nivel máximo de energía. La victoria está cerca. No pierdan las esperanzas, hermanos. Matriz de energía cargada. La piedra está lista, Jerarca. Guerreros, retrocedan hasta la piedra. Dejen que lleguen a nosotros. ¡Selendis! ¡Escúchame! Selendis, templarios, libérense de Amon. ¡Corten sus cordones neurales! No, somos uno en el Kala. Sin el Kala, seremos libres. Mentiras. Debes creer.
el Señor Oscuro ha sido desterrado al vacío una vez más. Por ahora, somos libres. Todo gracias a ti. Haré realidad nuestro gran sueño de unificar a los protos. Reuniremos a los sobrevivientes. Reconstruiremos nuestras ciudades. Haremos a un lado nuestras viejas divisiones y forjaremos una sociedad nueva. Juntos, daremos forma a nuestro destino entre las estrellas. ¿Cómo puede ser? Jerarca, estamos recibiendo una transmisión no autorizada. Es de Ulnar. Es Kerrigan.